empezamos. Creo que todo comenzó cuando llegué a Corea del Sur por primera vez en toda mi vida. Fue el sueño más grande que siempre tuve. Eh, luego les puedo contar un poco al respecto. Creo que algunas personas tienen un poco de dudas sobre cómo hice para llegar a Corea del Sur. Cualquier duda, cualquier cosa que necesiten saber, por favor, me cuentan en los comentarios y con mucho gusto estoy acá para ayudarles. Este video no trata de cómo llegué a Corea del Sur, trata de cómo terminé en cuarentena en una sede del gobierno y tal vez poder ayudar a otras personas que estén pasando por situación similar o que quieran viajar a Corea del Sur. Aparte de conocer Corea del Sur, quería viajar por el sudeste asiático. Yo soy fotógrafa y además soy barista, así que quería expandir un poco más mi portafolio y quería conocer más estas culturas que siempre han estado tan alejadas para mí después de muchos ahorros y de conocer a lo que sería él, mi apoyo y mi compañero de viajes, emprendimos un viaje desde Vietnam, Camboya, Laos, Tailandia. Empezamos nuestro viaje por Vietnam, estuvimos un mes visitando de norte a sur, empezamos a escuchar sobre un rumor de un virus. Pensamos que iba a ser algo pasajero, que no iba a tener mucha consecuencia, así que proseguimos nuestro viaje. Cada vez escuchábamos más y más al respecto, por lo cual decidimos viajar a Tailandia. Cuando llegamos a Tailandia empezamos a notar que todo estaba un poco más restringido. Había mucho control en los centros comerciales, sitios públicos e inclusive en los hostels donde nos estábamos hospedando. Seguimos con nuestro viaje cada vez más temerosos de lo que pasará en el futuro, pero siempre con la esperanza de que terminaría pronto. Luego de llegar a la parte sur de Tailandia escuchamos que este virus se hacía cada vez más fuerte, por lo cual Viajamos rápidamente a Singapur y estando en Singapur, el virus ya había tomado muchísimas vidas alrededor del mundo y Corea del Sur estaba siendo uno de los países más afectados. Empezamos a leer noticias donde informaban que los climas más tropicales tenían menos infectados. Creímos que ir a Indonesia sería la mejor opción. Además, en el momento no tenían ninguna cifra de infectados. Pero cuando llegamos, empezamos a escuchar coronavirus en todas partes. La gente nos señalaba con el dedo, nos gritaba coronavirus y cada vez nuestro viaje se vio más y más frustrado. Bali, como ustedes han escuchado, es oh, el paraíso, pero una vez llegamos, al segundo día de estar en un hostel, fuimos echados porque el virus. Así que conseguir hospedaje fue cada vez más difícil. Los templos empezaron a cerrarse, los volcanes empezaron a cerrarse, lugares que nunca esperarías, como playas, montañas, cascadas, todo estaba cerrado por protección. Lastimosamente no podríamos estar en Indonesia por mucho más tiempo y tendríamos que buscar un lugar seguro. Las cifras en este país aumentaron cada vez más y los récords de que no habían infectados al final era un poco no tan cierto. Decidimos que nuestra mejor opción sería regresar a Corea del Sur. Bueno, se preguntarán, yo al ser colombiana, ¿por qué no regresaba a Colombia? Lastimosamente, mi país Colombia cerró la frontera hacia todos los países extranjeros desde el 20 de marzo, por lo cual Colombia no era una opción. Corea del Sur seguía un abierto y, aunque tenía muchísimos infectados, pensamos que era la mejor idea. Hicimos unas llamadas, averiguamos con nuestras embajadas, averiguamos vuelos. Era una locura. Los vuelos estaban tres, cuatro o hasta cinco veces más caros que lo normal. No teníamos muchos ahorros, mucho dinero y si queríamos un vuelo mucho más económico debíamos esperar por al menos unas dos a tres semanas. Lastimosamente no tuvimos más opción que tomarla. Compramos un vuelo con 13 días de anticipación y conseguimos un hostel donde pudimos hospedarnos por esos 13 días y estar a salvo de cualquier virus o contagio alrededor. Siempre salíamos con protección, tratando de exponernos lo mínimo posible, y más aún a las personas que eran más propensas a contraer este virus. Así fue como nuestro conteo regresivo empezó. Faltando menos de una semana para nuestro viaje, leímos una noticia donde informaban que todos los turistas con una visa más corta de seis meses debían pasar por una cuarentena obligatoria de dos semanas en una sede del gobierno. Y además esta tenía un costo de 1.400.000 yuanes. Esto es alrededor de unos 1.100 dólares estadounidenses. El mundo se nos vino abajo. Los ahorros eran cada vez menores. Y no teníamos más opción si realmente queríamos estar juntos. Así que decidimos continuar con nuestro viaje. Pero, faltando, dos días antes de nuestro viaje leímos otra nueva noticia. Donde informaban que a partir del 13 de abril... Alrededor de 88 a 90 países serían incluidos en la lista de los países que no podrían entrar a Corea con una visa de turista. Es decir, Colombia era parte de esta lista y ahora no podría ni siquiera entrar a Corea. Pero, por suerte, nuestro vuelo era para el 12 de abril, un día antes. <laughs> Tuvimos mucha suerte. Pudimos viajar luego de pasar por todos los filtros e indicar que estábamos comprometidos, que llevábamos mucho tiempo juntos y que él iba a firmar para que yo me quedara en su apartamento. No nos dieron ninguna chance de quedarnos juntos. Sí o sí tendría que pasar por esta cuarentena de dos semanas. Pero después de esas dos semanas podríamos estar juntos, así que valió la pena. Cuando llegamos al aeropuerto, después de pasar por todos estos filtros, nos separaron. Él fue enviado a una sede del gobierno también, la cual era gratuita y lo tendrían por alrededor de dos días y medio. Le hicieron un test para saber si era positivo o no. Por fortuna fue negativo y luego lo dejaron ir a casa y continuar con el resto de su cuarentena. Para mí, como turista, me enviaron a un hotel que era una sede del gobierno. Al parecer no daban abasto con la cantidad de turistas y tuvieron que firmar con diferentes hoteles para poder hospedarlos. La habitación estaba muy cómoda, tenía todo lo necesario. Les voy a mostrar videitos por acá de lo que tenía la habitación, lo que incluía con este costo. La verdad es que nos trataron muy bien. No podíamos salir de nuestras habitaciones. Las puertas estaban cerradas y solamente se desbloqueaban tres veces al día para recoger tu alimentación fuera de la puerta. Nos dieron alimentación por dos semanas. Nos daban tres comidas diarias: desayuno, almuerzo y comida. Muy buenas comidas. Además, nos traían de vez en cuando chocolates, galletitas, snacks. Nos hicieron descargar una aplicación en la cual debíamos registrar nuestra temperatura y síntomas tres veces al día durante esas dos semanas, tanto para mi novio como para mí. Y además, estando en el hotel, nos llamaban para verificar nuestra temperatura o aparecían por sorpresa en la habitación y chequeaban si realmente teníamos la temperatura que habíamos registrado. Fue un poco difícil, la verdad no lo puedo negar, pero no fue algo insufrible ni mucho menos. Sé que muchas personas afuera están pasando por situaciones mucho peor. Yo tuve la fortuna de poder estar junto a mi novio, estar en un país a salvo y en medio de todo me sentí muy protegida porque entendía que todos estos procesos tenían que hacerse para poder cuidar de los ciudadanos coreanos y la verdad no quería poder no quería exponer a nadie si en caso dado yo era la que tenía el virus así que me siento muy agradecida de poder haber entrado a corea y ahora poder estar a salvo en este país como podrán darse cuenta las cosas en seúl están mucho más diferentes que en otros países acá las personas salen y disfrutan común y corriente, todos usan su tapabocas, tratan de cuidarse con el tema del distanciamiento social y tratan de ser muy responsables a la hora de salir. Los restaurantes están abiertos, los bares están abiertos y empezó a hacer un poco más de calor, ahora ya empezamos con el verano. Solo me queda por decirles, chicas luchen por sus sueños, realmente Corea es un país que vale la pena, créanme, yo pasé por mucho para llegar a este país y todos los días me siento cada vez más segura, ustedes también lo pueden lograr, si se lo proponen. Bye. Bueno, es tiempo de irnos. Chicos, si quieren ver un poco más de cómo está la situación en Corea, cómo están las calles, restaurantes, sitios públicos, si quieren saber sobre precios, educación, cualquier pregunta que tengan. Me la hacen saber en los comentarios y con mucho gusto estoy para ayudarles. Les dejaré la información detallada sobre las fechas, visas y países que se encontraban en esta lista, los cuales no podrían viajar a Corea en un estado de turista. Hasta el momento no se sabe hasta cuándo va a estar vigente esta norma. Pero en cuanto tenga novedades, mi novio está todo el tiempo leyendo las noticias en coreano, los va a traducir para nosotros y los mantendré informados. Sé que hay muchos ahí que quieren viajar a Corea y quieren venir en estos momentos. Chicos, los entiendo, ese país es hermoso y es el sueño de muchos, pero este es un momento muy crítico y difícil para viajar. Tenemos que ser fuertes, seguir preparándonos, seguir estudiando ese coreano, va a valer la pena, esperemos un poquito más, las cosas van a mejorar. Y acá los espero. 안녕. <laughs>